Ẹ kú dédé àsìkò yìí ẹ̀yin èèyàn mi ọdẹ ọ̀dùbí. Ohun tí mo ní fún yín lónìí ni igun ìgbésókè, angle of elevation lédè Gẹ̀ẹ́sì. Ẹ jẹ́ ká wo àwòrán yìí dáadáa. A rí ọmọdékùnrin kan tó dúró sórí ilẹ̀ tó sì ń wo ọ̀ọ́kán. Bákan náà a rí òpó èyí tí ẹyẹ kan dúró lé lórí. Ọmọdékùnrin yìí lákọ̀ọ́kọ́ ó ń wo ọ̀ọ́kán, ṣùgbọ́n nígbà tó ṣe díẹ̀ ó gbúròó dídún ẹyẹ kan lórí òpó yìí, ó sì gbé ojú rẹ̀ sókè báyìí láti wò ó. Igun tó fi gbé ojú rẹ̀ sókè yìí òun la fi á ṣojú. Nítorí náà á yìí là ń pè ní igun ìgbésókè ẹyẹ yìí láti ọ̀dọ̀ ọmọdékùnrin yìí. Bákan náà ẹyẹ yìí lórí òpó tó wà ó ń wo ọ̀ọ́kán tẹ́lẹ̀, ṣùgbọ́n nígbà tó ṣe díẹ̀ ó wá fura pé ó dàbí ẹni pé ọmọ ádámọ̀ kan ń bọ̀ o, tó sì jẹ́ pé ọmọ ádámọ̀ jẹ́ ọ̀tá òun. Ó wá ní kóun gbójú sísàlẹ̀ kóun lè wo ẹni tó ń bọ̀ dáadáa, bóyá òun ní láti sálọ àbí kóun dúró. A rí wípé ẹyẹ ní láti rẹ ojú rẹ̀ sílẹ̀, ó gbé ojú rẹ̀ wálẹ̀ pẹ̀lú igun tí a pè ní B láti rí ọmọdékùnrin yìí, ọmọ ádámọ̀ dáadáa. Igun tí ẹyẹ fi gbé ojú rẹ̀ wálẹ̀ yìí tó jẹ́ B yìí, ó jẹ́ igun ìgbéwálẹ̀ ọmọdékùnrin yìí láti ọ̀dọ̀ ẹyẹ. Mo rò pé ẹ̀ ń tẹ̀lé mi. Lẹ́ẹ̀kan sí igun ìgbésókè ẹyẹ yìí láti ọ̀dọ̀ ọmọdékùnrin yìí òun ni A, nígbà tí igun ìgbéwálẹ̀ ọmọdékùnrin yìí láti ọ̀dọ̀ ẹyẹ yìí jẹ́ B. Ìyẹn dúró bẹ́ẹ̀. Nígbà tó jẹ́ wípé ọ̀ọ́kán ni ọmọdékùnrin yìí ń wò tẹ́lẹ̀, ọ̀ọ́kán náà ni ẹyẹ yìí ń wò tẹ́lẹ̀, ó túmọ̀ sí wípé ìlà yìí àti ìlà yìí jẹ́ oníbàámu ara wọn. Ìlà yìí jẹ́ oníbàámu sí ìlà yìí, àwọn méjèèjì ò lè pàdé láéláé. Fún ìdí èyí igun A ní láti dọ́gba sí igun B, nítorí pé igun méjèèjì jẹ́ igun onídàkejì síra wọn. Igun A jẹ́ igun onídàkejì sí igun B. Ó ní báyìí A dọ́gba sí igun ìgbésókè, ẹni pé A jẹ́ igun ìgbésókè, B jẹ́ igun ìgbéwálẹ̀. A sì dọ́gba sí B nítorí pé A àti B jẹ́ igun onídàkejì síra wọn. Fún àlàyé lẹ́kùnrẹ́rẹ́ ẹ jẹ́ ká ṣe àpẹẹrẹ tó ń bọ̀ yìí. Àpẹẹrẹ igun ìgbésókè orí igi kan láti ojú àmì kan lórí ilẹ̀ tí í ṣe 60 mítà sí ìdí igi náà jẹ́ 1/4 ìpele. Wá gíga igi náà. Ìyànjú. Ẹ jẹ́ ká wò dáadáa. Ojú àmì nìyí níbi tí òǹwòrán dúró sí tó ti ń worí igi náà. Igi náà nìyí. Gíga igi náà ni a fi hí ṣojú. Ìjìnnà láàrin ojú àmì ibi tí òǹwòrán dúró sí àti ìdí igi náà jẹ́ 60 mítà. Ó nìyí. Ìrísí yìí jẹ́ ìrísí
ẹ̀tagun. Igun yìí tó jẹ́ 150 ìpele jẹ́ igun ìgbésókè orí igi yìí láti ọ̀dọ̀ òǹwòran tó wà níjú àmì yìí. Wọ́n ní ká wá gíga igi náà. Igun yìí jẹ́ 90 ìpele, igun títọ́ ni 90 ìpele. Wàyí a máa lo àwọn ìlànà pín ìwọ̀ntagun wa. Àwọn ìlànà pín náà ni sòá, kìá, toí, níbi tí C ti dúró fún sáìn, ó dúró fún òdì kejì, A dúró fún agbòjayé, K dúró fún kọ́ọ̀sì, I dúró fún ìkángun, A dúró fún agbòjayé, T dúró fún táàm, O dúró fún òdì kejì, I dúró fún ìkángun. Ẹ jẹ́ ká wá wò dáadáa. Àwọn ìhà méjì wo ni wọ́n fún wa? Wọ́n fún wa ní ibí yìí gẹ́gẹ́ bí ibi tí à ń wá. Bákan náà ni wọ́n fún wa ní ìhà yìí gẹ́gẹ́ bí 60 mítà. Kí ni ìhà yìí jẹ́ nínú ẹ̀tagun yìí? A rí wípé ìhà yìí ló dojúkọ igun tá a fún wa tó jẹ́ 150 ìpele. Nítorí náà ìhà yìí là ń pè ní òdì kejì. Ìhà yìí bákan náà ó ní ìhà tó so igun tá a fún wa àti igun títọ́ pọ̀. Nítorí náà ìhà yìí là ń pè ní ìkángun, nítorí pé òun ló kángun sí igun tá a fún wa àti igun títọ́. Nínú ìlànà pín mẹ́tẹ̀ẹ̀ta yìí, ibo la ti rí òdì kejì àti ìkángun? A rí wípé inú tòyí ni òdì kejì, ìkángun, O fún òdì kejì, I fún ìkángun. Nígbà tó jẹ́ pé tí túmọ̀ sí tan, a sọ wípé tan títà dọ́gba sí òdì kejì lórí ìkángun. Títà yìí ni igun tá a fún wa tó jẹ́ 150 ìpele. Ó ní òdì kejì èyí tí a fi hí ṣojú ń bí. I ni ìkángun èyí tó jẹ́ 60 mítà. Nítorí náà a sọ wípé tan 150 ìpele dọ́gba sí hí lórí 60. Tá a bá ṣe lílọ́po alákọrọsẹ́, a rí 60 lọ́nà tan 150 ìpele dọ́gba sí hí, tàbí ká sọ pé hí dọ́gba sí 60 lọ́nà tan 150 ìpele. Hí dọ́gba sí 60 lọ́nà. Ẹ jẹ́ ká wo tan 150 ìpele lórí aṣírò wa. Tan 150 ìpele dọ́gba sí, eléyìí dọ́gba sí ẹ̀rin ju àmì, èje, òdo, ẹ̀rin, ẹ̀fà. Tá bá fi eléyìí lọ́po 60, a máa rí 102, 102 ju àmì, èjì, èje, èje, ẹ̀jọ mítà. Tá bá wá sún eléyìí mọ́ fígọ̀ onítùmọ̀ mẹ́ta, hí máa dọ́gba sí 102, 102,
mítà sí fígọ̀ onítùmọ̀ mẹ́ta. Ìyẹn ni pé gíga igi náà jẹ́ 102 mítà sí fígọ̀ onítùmọ̀ mẹ́ta. Níyìí ni a máa gbé dánu dúró. Ẹ ṣeun fún ìwòran wa. Ó dìgbà. Ẹ̀yin èèyàn, mo fi àsìkò yìí dúpẹ́ lọ́wọ́ Honorable Lanre Laose Foundation. Àwọn ló pèsè àwọn nǹkan tí mo kó síwájú yìí fún mi o. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ wọn o. Kẹ́mi wọn ó gùn o, kẹ́mi iléeṣẹ́ wọn ó gùn o, kó má bàjẹ́ fún wọn o. Àbẹ́ẹ̀rí báyìí, àwọn nǹkan ìtànmọ́lẹ̀ lélẹ́yìí tí fídíò wa tí ó fi máa mọ́lẹ̀ kedere, tí ò ní ní kọ́nu-kọ́ nínú. Àbẹ́ẹ̀rí báyìí. Bákan náà ni wọ́n tún fún wa ní power bank, èyí tí a lè fi máa fún àwọn nǹkan èlò wa lágbára tí ò fi ní sí ìjákulẹ̀. Power bank náà nìyí o. Bákan náà ni wọ́n tún pèsè àwọn nǹkan ọ̀kọ̀wé fún wa, àwọn nǹkan tí a fi máa kọ nǹkan sójú pátákó. Ẹ ṣé o, àdúpẹ́ o. LLF Lanre Laose Foundation, àdúpẹ́ o. Àdúpẹ́ lọ́wọ́ Honorable Lanre Laose Foundation. Ẹ ṣeun. Bákan náà ni tripod stand yìí, ẹ ti rí báyìí. Tripod stand eléyìí tó jẹ́ èyí tó pé wọ̀n dáadáa tá a lè máa lò láti di kámẹ́rà mú fún fídíò tá à ń ṣe. Òun lélẹ́yìí. Honorable Lanre Laose Foundation náà ló pèsè fún wa. Àdúpẹ́ o. Ẹ ṣeun ṣeun. Ọwọ́ yín ó máa ròkè o. Eléyìí tó tún kàn náà ni laptop. Laptop lè jẹ́ HP Core i5. RAM ẹ̀ jẹ́ 16 gig RAM ni. Ẹ ti rí báyìí. Eléyìí jẹ́ àmúṣẹ́yá gidi tí yóò ran iṣẹ́ wa lọ́wọ́ púpọ̀ púpọ̀. Ẹ ṣé o, Honorable Lanre Laose Foundation. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ yín o. Bákan náà ni wọ́n tún pèsè owó fún dátà, ká lè máa rí dátà lò. Ẹ ṣé, mo dúpẹ́ o. Ọwọ́ yín á máa ròkè. Àgbéga ni ó máa jẹ́ ti yín o. Ẹ ní wálẹ̀ láéláé. Yorùbá tẹ̀ ń gbéga náà, ẹ ní tẹ́ láwùjọ Yorùbá o. Yorùbá náà ó máa gòkè àgbà o. Nínú èdè àti nínú àṣà àti nínú ìṣe. Àní rẹ̀yìn láwùjọ àgbáyé. Ẹ ṣeun ṣeun. Mo dúpẹ́ o. Mo dúpẹ́ o.